Se le metió el agua a la casa. Ah, vaya por aquí, vaya por ahí mismo, ¿eh? Por ahí en la orillita. No, por ahí mismo en la orillita, vea. Allá sale, ya está seco. Ahí mismo, váyase. Ahora sí, venga por aquí. Vea, por ahí está el caño. Vea, por aquí, ¿eh? Por ahí. Ajá. Se le metió el agua a la casa. Se le metió el agua, se abrió la puerta para ver si entraba menos agua y dejé las llaves adentro y el teléfono. No voy a llamar porque dejé las llaves y el teléfono y todo adentro. Por salirme a pensar si atajaba el agua, también todo. ¿Y para dónde va? Aquí en mi sobrino. Ah, bueno. Uy, hermano. A la gran puta. Oiga, me acaba de jalar la sombrilla con ese rayo.